Oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi swaikethe, oi menthe, oi nethe. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Kardom, aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan Rongker karkli ahirjume nangpajir-iklo. Neli Sonto Sing Rongpi. Pini non neli kevang lake Diphu arongsopi along pen tepokhet dak Rongker karkli alongsi do-iklo. Rongker karkli kopi apotsi arkli nangkok ma, lapen Rongker karkli kopi aphanlo kipu. Labangso aputhak arsikjit pen birta keripji aphansi non nelitum dak video journalist Govin Tisso pen nelitum nanghumri vang-ik tanglo. Arjun ono po, Arjun ono pai, Arjun ono pithe, Arjun ono pukethe, pini arni pen ke, pini ajo pen ke, nangso Karbi aphan, nangso Karbak aphan, cherai pameno nang, chekom pameno nang, longri keklar nangji, lammet kangcho nangji, akhei kereng nangji, sining pirthe adang, nanok mesi me, ehem. Pirthe kerure tik, sining kerure tik, irai pangtang non nang, Karbi Recho aphan, Karbi Habe aphan, Karbi Pinpo aphan, longri asar aphan, erong asar aphan, phong asar aphan, kuru asar aphan, de pangjok tu nang, tur pangjok tu nang, elun se po dolang, elun se pi dolang, apun le pi tu nang, achak le pi tu nang. Rongker, rong puke madu ta chinilo, lake rong rup aphansi kipudamlo, lapen ker, Rongker, la ker pu abangke aker pu alamthe along pensi la ker pu alamthe abangke vang. Mate aningkanvang sitame, ningkan esek pen rong rup isi along, dak aker kopine, meheno laheihui pusitame rong aker kepaveji aphan mate lahai aker pen kepangthirji aphansi Rongker karkli puta penang an thekre sar atum kipupu do. Tangte ahokpet pen Rongker karkli kopi aphansi kipudamlo. Angton alamthe kachiniponji aphan bor-iponpo. Dak nelitum along labangso pini Rongker karkli along akuru sar atum do, alanglitum pen ethe theni alamthe kachingki kachethanponji aphan bor-iponpo. Lapen pini isi ladak kevang pen isi dak Matipung along amalo, ladak jasemet ange Diphu arongsopi dak Matipung Tiniali Sirvomui statue along pen pu asapso vangchet pulo tangte tebokhet dak meter 200 baksi dopo kahelo abangke. Ladak kevang pen isi unique mate isi prekjak ketheklong abangke lalo. Penang dak arongker abangke Karbi atum kurpho do, labangso kurpho angbong pen penang labangso arongker along kiru kethai kadokave keklem kedam labangke ejang akur atumsi kachepatir pipon pusi nelitum birta ripon longlo lapen kurpho angbong pen moning aningkan abangke kronjang atum aphansi adeng ketang, lasonsi alanglitum kachepekpon do. Ilitum isi abang matha meme abangke lalo. Arong tin sitame kurpho a-Karbi do, nahok arong pusitame Karbi atum rong rup choking choram pulo tangte. Sitame labangso arong along kevang pen nelitum ketheklong abangke dak kurpho atum abangke, la kurphli atum abangke, penang abangke, ladak karkli kaphejo chirung cherek along abangke, kadokave rong isi isi chirung rapetlo. Tebonsita dak jasemet keklem kedam, lapen dak kiru kethai, lahai kachepatirpi abangke, ejang asor atum abangsi kachepatir pipon. Lasi ejang asor atum aphan ta chingki chethanponpo lapen penang labangso arongker karkli aputhak sitame nanglitum aphan nangkepaklangponji aphan bor-iponpo. Neli video journalist Govin Tisso aphan nangkepaklangponji aphan bor-iponpo. Karbi atum pulo tangte jasemet abangke than thili pusitame ar-e natu pensi nangkecheng vangji. Ar-e pulo tangte Hemphu arnam aphansi kipu, lason thakthaksi bangso arong along ladak Hemphu lapen Mukrang, Rasinja, lason thakthaksi ladak nanglitum theklonglo, Lumbajong athan-iklo, lake doan pilo dak Rongker karkli, lapen dak Rong Anglong dolo, lason thakthaksi dak murti chekema dak dolo, lapen than chekema ta do, lapen longle ahi-i. Lasonsi dak arong Rongker karkli pangthirpik palangmepik ladak jasemet abangke adoan aphan sitame lapu dak plaster pame pen pangthir pame pensi dak arong atum laso asai kedeng kethekpon long dolo, adoan heihui sitame dak ingthirpik asonsi nelitum kevang pen kethekpon long do lapen adoan heihui dak kasonse pusitame penang an kepelangme lapen alon do-o asonsi nelitum kethekpon long do, lasi karkli abang konsi penang aningkan apharman keme kaheno ma angton alam neli kachiniponji aphan neli dan kurusar atum along neli patebokdampon, nanglitum theklonglo hala punat la kurusar atum an sitame karkli kaphejo kachepahemphu kuru atum, video journalist Govin Tisso nanglitum aphan nangpaklangponpo. Ladak alanglitum choi kelok lapen dak alanglitum sator pusi kipu Karbi atum lason sator chingthang pame mate chepangthir-et pensi labangso asai kepachunponji aphan alanglitum kadokave kachesik kajedang kethekpon long dolo. Lapen jasemet abangke ladak dak arong pen dak kurusar atum aphan sitame non nanglitum thekpon longlo. Dak inut pen inut aphan manpeng kipi asai sitame dengpon bomsi kethekpon long dolo. Karbi apoho pensi alanglitum aphan manpeng pipon bomlo. Lahenlo. la non manpeng kipiponbom atum an abangke pini labangso arong ker karkli akurusar atumlo, lasi la kurusar atum aphan sitame abangphutin aphan man kedo Karbi apoho epakpak pensi abangphutin aphan sitame karchopon asai sitame alanglitum dengponbomlo. Lasi Karbi atum pirthe plangrap pen labangso a-Karbi akhei atum aniti lapen keklem kedam latum Rongker kopi pusi aningkanvang tarkli nangkok ma, lapen Rongker alamthe konat pensi kevang ma, lahaihui alamthe sitame ethe theni alamthe kachingki kachethanponji aphan non nelitum patebok dampo. Arnam asai mate karkli kaphejo pulo tangte kangthir-et akenangsot chenam. Lason thakthaksi Diphu arongsopi along kedo ladak jasemet rongsopi arong along dak Rongker karkli pusitame dak kurusar atum aphan kelang pen sitame ning ingsamdop asonsi nelitum kevang pen kethekponlong dolo. Athema inut kurusar pulo tangte kachepangthir-et akenangsot chenam. Laso aputhak ardi dotjot pen alanglitum kamatha parsik krung pensi alanglitum laso asai kedengpon mate alanglitum chepangthir-et pen dak jasemet abangke kurusar atum aphan kangni aphan sitame isi anghoi kethik pipon do lapen alanglitum aphan dak penang abangke pamoheta neli pinpurponlo, dak Karbi atum kurpho do, labangso kurpho angbong pen penang abangke ejang akur anokhum atum aphansi labangso adeng ketanglo. Jasemet abangke dak kiru kathai punon keklem kedam kadokave sitame ejang anokhum atum abangsi kachepatir piponlo. Moning aningkan abangke kronjang atum, lason thakthaksi kaprek kaprek anokhum atum sitame aningkanvang lasonsi chelarvoipo. Labangso rongsopi arong arat atum abang isi prekjek asai kedeng abangke lalo. Lapen non kopi pusi Karbi atum pirthe plangrap pen labangso Karbi akhei atum aningkanvang Rongker arkli nangkoklo. Rongker kopi aphansi kipudamlo. Rongker arklilo tangte ilitum ladak penang an athan do, Hemphu, Mukrang, Rasinja, Lumbajong athan punon dak kadokave prekjam prekjam alanglitum karkli kaphejopon do, lasi kopi pusi lahai athan pon nangkok ma, kopi pusi arkli nangkok ma, ove kimi atum kachini akenangsot. Athema methang akhei along pulo tangte karkli kaphejo lapen ove kimi kacharli do thomkep pusitame jongsi methang anim along aron atang ajutang jongsi chechinine pulo tangte lake plenglim kalidet pusi hok nangkokji. Lasi vang-iknon, nelitum non dak kurusar do, kurusar pensi kechengsi ethe theni alamthe nelitum kachingki kachethanponji aphan bor-iponpo. Aphrangsi kardom nangpajirlo kurusar. Nangliphan neli karju kangtung abang alamthe chok, chok, choklo. Nangliphan karju kangtung abangke lapu-ik henlo. Karbi akhei atum kopi pusi aningkanvang ta Rongker arkli nangkoklo, nangli thihek pen nangthan non-ikji ma? Lapulo, ilitum Karbi atum ha pirthe kangduk ahut pen ilitum Rongker keklem nangkok ke, ilitum rengdok rengni choklem chodam, ningkan esek pen chirung cherek, tangka kelang an, maha kelang an, sangbor kelang an, sangli kelang an, don suri aso le do, don pharo aso le do sita, ilitum ejo jelok phelo vuku vuki ansose dam-me ju-me, damklar juklar, chethok chejir than thili chepamelo pute Karbi atum erong adon do-an aphai do-an sitame rengdok kedo longji, rengni kedo longji, mo choklem aling chodam aling kedam aling keju aling ta dam-me ju-me, damklar juklar aphansi chethok nangkok, chejir nangkok. Si penang pen an nelitum ingdeng nerkep anlo, adon kachirung aphai ke don pharo kethom ra don krekethom an pen nelitum cherap chetusi laso Rongker pachunponlo. Lasi nelitum Rongker kechengsi Hemphu lapen Mukrang, Rasinja ke Lumbajong athan, laso pen Inglongkiri, Inglongkiri pen Rong Anglong, Rong Anglong pen Than Chek Ama, anke Murti Chek Ama, Longle Ahi-i, la-an pen klemponsi nelitum laso arong nelitum ansi rengdok rengni dobomlo, arnam adak atur pen, la-ansi neli lam ington-ikkoklo. Chorolo kurusar, lalo Karbi akhei atum rong rup kachokim along penang an mekar sarlar doji kebi kethe kadokave labangso arong along ningkan esek apharman choklem mesen chodam mesenji aphan dak kado dak sorsar morsar avedetji aphan, lamki lamphong kavedetji aphan, dak kacharli ahin punon, okpran aphan punon, don rap pen punon, lahaihui kadokave ahirjume kehangji aphansi ningkan esek pen Rongker arkli nangkok pusi punat kurusar ahin pen sitame klardak alamthe nangpachinidunlo lapen isi arong along pulo tangte kurusar ke doveklo, lason thakthaksi isi arong asar isi arong rup pulo tangte ladak jasemet abangke dak kadokave kelang chariji aphan rong asar do. Lasi rong asar adungsi neli patebokponpo, aphrangsi rong asar nangliphan nelitum North East Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Nelitum dak kevang pen theklonglo, dak Diphu town pen tebok het pulotangte dak rongsopi arong ta isi lo. Labangso arong along pen nelitum kevang pen ketheklong nanglitum karkli kaphe cho dak ingthirpik lasonsi thekponlong do lapen kurusar atum anta dak klarset. Lasi nangli inut rong asar ason pen nangli rong along lason lapu-an nangli mekar atum kethek kere pusi pu nangkokpo, nanglitum karkli kaphe jo kachingri lapen nanglitum kachingki kachethan kemesen ajoksi lapu-an mesen pen nanglitum kapachun pon theklo dei. Lasi nangli inut rong asar ason pen ko-an ning arong lo pini labangso Rongker karkli pen nangli kopilo puji Rongker karkli aphuthak? Labangso Rongker karkli pen nelitum mane neli ahin pen ning karong abangke lahenlo, je kacherap kacheto, rong isi kacherap kacheto abang kethek ponlong abang pining abang nangbatchetlo. Aningkanvang pen abangke pining nangphrekchet lasonsi nelitum chethek ponlonglo. Athe labangso unity kevanji aphansi nelitum chingvai chingsailo. Je pining jongsi ejang asor aphan pekdetlo pulote ejang atum do-an sitame la ani amethang methang anokhumlo, alangtum chepangrum pensi kekam keklem abangke ansose ardi piponlo, ba pangtang ponlo. Lasi laso kevanji aphan abangsi nelitum laso abang anoksong lasonsi nelitum kethek pon padokoklo. Lasi ning aronglo pining abangke kedamtang aningkan pen ansose pining abang asap kacheprekchet lasonsi nelitum ta keklem kedam atum aphan sitame neli ahin pen thek ponlonglo. Lasi nanglitum bangso nangkahumri apot nanglitum aphan sitame choro parlo, nelitum ansose keklem ponthuji ba kepine ponthuji aphansi nelitum ta chesiklo. Lapen pining abang laso kangni aphan pen sitame la ejang anoksong atum abang nelitum kurusar aphan abang nangthik piponlo. Labangke dak rong latum kachirung cherek pensi laso abang nelitum pador ponlo. Lapen la dovan sitame pining abang asap chepaprek nang pu amatsi pining pen abangke laso adovan sita isi keprekjek lasonsi mane kepangthir. Lason sitame nelitum thek chethek ponlonglo si neli ahin pen sitame alanglitum aphan sitame neli ahin pen ke choro parlo je kevangjilang anoksong kaprek atum sitame labangso keklem ponthu thekji aphan abangsi neli ahin pen tame ahirjume pidun thulo. Chok, chorolo rong asar. Isi arong along jongsi dak amekar jongsi nongme van pulotangte rong asar ta anong kejumedun asonthotsi labangso arong along karkli kaphejo ahin mate jasemet abangke dak aron barim arat atum Rongker karkliji aphan lapuson than thili lapen kurusar atum than anchot kali dak kuru atum aphan kangni aphan anta lapuson dak poka pen plaster pipame pen isi adim kethik pi ajok rong asar sitame aning arongpik asonsi alamthe chepaklang ponlo lapen isi kachingri alamthe sitame alangli ahin pen lamthe chepaklang pon dolo. Lasi lalo Karbi akhei atum pulotangte aningkanvang ta ningkan esek pen ephong mate Arkoi achiklo niphai pho arni nangkelelo pulotangte Rongker arkli ponpo labangso Rongker nangkelelo pulotangte Rongker arni chot kalisi Rongker nangkeleji dokdoklo pulotangte dak ehem along so-arlo pen chenglok sopinso kebi kethe kadokave sitame ning karong do thekthepin asonsi kethek ponlong dodo. Lasi dak Diphu Arboretum cum Craft Center pen chepahoilok labangso Rongker athan along dak rongsopi arat atum Rongker karkli along kevang pen kethek ponlong dolo lake nanglitum thek ponlonglo dak so-arlo atum sitame pe khonjari la jasemet abangke apekok khonjari apekok chingthang pame pame lapen alangtum aphan isi identity card ta committee pen kethik pipon do. Labangso identity card la chevek kre ani marli atum anke pini labangso a-Rongker along keklem kedam kiru kethaiji atumlo, alanglitumsi pini kadokave keklem kechepaduk abangpi atumlo, alanglitum aphan thekponlonglo, video journalist Govind Tisso nanglitum aphan nangpaklangponpo. Alanglitum along isi identity card do lapen isi apindeng ta kachepangripon lapuson ta do, alanglitum kachingthangji aphan putangte pekok do-o tahai po sitame isi angri kedoji aphan pura abangphutin sitame methang dak khonjari apekoksi nangkachingthang lasonsi kethekponlong dolo. Lapen jasemet abangke dak jasemet pini labangso nanglitum non het pamohet ta nelitum nangpachiniklo, labangso a-Rongker keklem kedam kadokave kachepatirpipon lake ejang anokhum atum, lasi ejang anokhum atum ta lasonsi dak identity card chevek krailo abangphutin a-members mate arpu kedo abangphu atumlo, alanglitum pensi pini keklem kedam kecho kejun kadokave ta alanglitum pensi ruthaiponpo, keklem kedam kachepatirpipon atumlo. Lasi jasemet abangke labangso ejang a-committee a-chairman do, lasi ejang committee a-chairman pensi non ethe theni alamthe non neli kachingki kachethanponji aphan bor-iponpo. Aphrangsi abangke lalo, Karbi akhei along pulotangte nokhum pho do, ejang, hanjang, kronjang, lijang lapen tungjang. Lasi pining abangke ejang anokhum atum aphansi adeng nangketanglo, lasi kechengsi adeng nangketang pen ko-an ning arong ma, lapen nanglitum dak keklem kedam aputhak Rongker karkli aputhak nanglihin pen kopilo pikji? Aphrangsi kelang abangphu bangphi atum aphan mate Karbi Anglong arat solangdo arat aphan nelitum bangso Diphu rongsopi arlo Karbi arong kethenei, Karbi arong kethenei rongsopi arat pen nelitum pini Rongker karkli hirjume nelihin pen pajirlo. Lasi pini ning arong arni lo, ilitum Karbi kurpho ke ha pirthe keplang ahut pen sitame ilitum karkli kephejo pensi ilitum vangbom. Labangso aron atang nonpu-an ta ilitum ansose kapangchopon thekji aphan lapen ke kapaklarpon thekji aphan ilitum Karbi kurpho do-an ke mate ilitum Karbi aron barim do-an atum ke nonpu ta ilitum manibom. Lasi pini ningkan 2024 tarik 5 January pini arni ke ilitum Karbi Anglong arat chot kalilo, Karbi do-an atum sitame arong tin tame pini ke Havar Rongker karkli ase ilitum arklipon longlo, lapen laso karklipon pen ilitum rong rup choklem chodam kedo kethak kadokave aphan rengdok rengni pen dolongji aphansi pini bangso ase ke ilitum karkliponlo lapen dak pini nelitum ejang son 30 atumsi pini bangso rongsopi, labangso rongsopi pulote labang ke dak Diphu town along matlo, lake ilitum Arboretum Garden anungsi labangso arongsopi arong ke dolo, lapen labangso arong along ke dak ke pangvoi pangsai avelo, Karbi side si labangso arong ke dolo, more than 400 plus labangso house family do. Lasi dak nelitum kadokave Karbi do-an sitame Karbi kurpho angbong nelitum ning arong ning aje pensi dak dolo. Lasi pini sonthot tame labangso Rongker rong-op sitame nelitum ning arong aje pensi pini talonpon longlo. Tangte nanglitum labangso dak nokhum pho do, labangso nokhum pho angbong pen pusitame ejang nokhum atum aphansi kechengsi adeng nangtanglo mate kiru kethai keklem kedam kadokave sitame, lasi laso ko-an ning aronglo, asapso thanji ma? Lahelo labang ke pudamlo pulote nelitum dak nangdo pen pining kechengsi arni lo, lasi labangson thot asai kedengpon ke lake nelitum arong arat atum rong asar pen chenglok dak sarlar sarte mekar angton chingvaipet pen jitu nelitum kacheparaipon je ilitum Karbi kurpho do ajoinesi labangso Rongker rong-op karkli along keklem patirpiponji aphan nelitum akurtin laso kachethakpon dolo. Lasi piningkan ke nelitum ejang asor atum aphansi laso nangpatangpon ajoine ke nelitum dak rong asar pen chenglok kadokave mekar atum aphan sitame choroponlo, nelitum aphan labangso asai keklempon avarsai nangpipon thekpon. To chorolo, nangli klardak alamthe nangpachinidun apot lasi jasemet abang ke arong tin along pusitame ilitum cherok tok abangphu dopik, lason thakthaksi Karbi angbong pen arta jumhek angbong pen nongnam kachethang klong rat asai klem abangphu pulo, la pulotangte RS Hanse mate Roson Hanse, alangliphan kachinine abang avelo. Lasi alangli ta dak rongsopi amekar lo, lasi alanghin pen sitame Rongker karkli ahirjume rat aphan alanglitum ahin pen piji ninghang doji, lasi nanglihin pen Rongker karkli aputhak lamthe isi ningje ikji ma? Choro parpiklo, pining ningkan 2024 labangso asengkan abangke Than Rongker karklipon labangke nelitum labangso rongsopi along kedamtang ningkan pining abangke ningkan 13 dolo nelitum labangso arong along Than Rongker kachoroklipon. Bonsi halaso arong abangke nelitum abangke isi rong isi pensi pachunponlo. Bonsi pining abangke unique paklangpon abangsi rong isi pen chingvaiponlo. Halaso rong isi kachingvaiponlo abangke nelitum ejang asor aphansi nangpekponlo. Halaso ejang asor aphan nangkepekpon abangke nelitum tame ining arong along klemponlo. Lasi halaso along abangke neli mathalo je pining ejang committee keklemponlo pen nelitum mesen dak unique paklangpon kopilo ninghang ke pu. Anuttin charjulo, amatsi neli abang mathaponlo halaso along abangke dak kurusar atum aphan karkli kaphejo adim abang do-an abang permanent selam ponnang lapen hala kurusar atum aphan tame kedo thari abang thikpi ponnang pu nelitum neli kematha alam abang labangso alam abang rong asar lapen ta rongsopi committee president aphan neli lam paklangpon pen labangso alam nangkedengpon pen nelitum klemlong pen pini nanglitum Karbi Anglong arat aphan labangso asai abang paklangpon abang nelitum ejang committee pen ning chingsampiklo. Lasi ansose kevangji lang nelitum labangso rongsopi along abangke aningkanvangsi hala Karbi kurpho si chelar ponvoipo. Lasi kevangji lang a-committee tame nelitum labangso rongsopi Than Rongker karkli along abangke permanent ahormu keklem ponbomji aphansi nelitum kachesik ponlo. Lasi moning abangke Kronjang si pathik pon, Kronjang atum aro abangsi pathik pon, halaso Kronjang atum kepathik pon abangke moning abangke unique ahormu lapen prekjak dak permanent ahormu pitong kethek ponlo, jene alangtum si chesik ponlo. Choro lo. Anokhum tin si isi prekjak prekjak ason nangpaklang bom ason thakthak si pining abangke ejang anokhum atum isi prekjak ason mate ladak jasemet abangke kurusar atum aphan kangni lapen than abangke permanent alangtum kekim kasonse pon dolo. Lasi moning abangke Kronjang anokhum atum si Rongker karkli chepatirpi ponpo. Lasi kevangji aningkan si chini ponpo Kronjang anokhum atum sitame prekjak ason kopi asai si ladak rongsopi arat aphan kepaklang pon thekji ma, labangke moning si ilitum chini ponpo. Tangte pini abang mate Arkoi achiklo niphai 5 ningkan 2024 la Rongker karkli arni dak rongsopi arat atum keklem kedam aputhak nanglitum aphan birta nangkepaklang abangke la-ansi ington ponkokpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.